Lento yothunywa is nothing to do novakho kamnandi. Is to do with the responsibility njengomfama, njengoba ndichilo sincokolile nayo. Oh Lord. Yeah. Lento yokucinga iministry inento kwenza novakho ethu kamnandi. I-era lento. I-era. But all in all, umele xa usebenza umsebenzi omele ukunika i-results. Okokuqala, mayibe sengqondweni yakho lo mcimbi we-results. I-gospel yakho mayikwazi ukungena kulo ayithatha akwazi uyinika lo akwazi uyinika olandelayo. If ikwazile uyenza loo nto, funeka uzibize noko njengomntu onemaki oshileyo. Kodwa une-gospel engakhupelekiyo, it will be questionable. Ngalikhupha nje lapho lakhupha kancinci. Yena ibona bamntwana basemshayela ndonqele bazalwana. Oh Lord. So simanga sikulondo. Sikulento yoba imeli gospel yethu ukwazi ukupheleka. Kodwa ke emphasis yami kulento yoba umele lushumayelayo akwazi uzijonga sikhosana ezi-dynamics zenhliziyo nento, uyabona lento imele usetyenzwa lento, uyabona. Into simanga eyi-challenge kukuthanda, yabe kanjani, kukuthanda abantu more than umsebenzi. Suthanda abantu more than oyithunyiweyo. Because abantu umntu angavela ngongathi uyilento uyifunayo. Umntu lula kakhulu ke kwezi nsuku umuntu athenda icawe yakho uthi isani yakho. Umuntu athenda icawe yakho wena uthi isani yakho. Umuntu athenda umcimbi icawe yakho is too early kube athenda oko uthi isani yakho. Funeka abe ubona ngasonye kulento nithunyiweyo. Niyavumelana naye, uyayivuma lento uyibona kule kona uyibona kuyo, and naye uwilling it's either ukuyidlulisa okanye ukuyidemonstrate ngempilo yakhe. Therefore isam awuzuthi umuntu wathenda icawe yakho uthi isani sithukeli. Sithukeli wangukwazi abantu besansi very very early. And ayikwenzi greater lento yoba uthi xa unamadoda amaninzi agcwele njengalawa agcwele uthi zisazi zakho. Ayikwenzi greater loo nto. Into yokwenza great into yoba nikwazile na ukuhamba kumoya, nibone ngasonye na ngokwalento. Therefore abo bantu zisazi. Uyabona kaphi into ndikhupha lento yovaka amandi. Andifuna umuntu uvaka amandi usetyenzwa. Ivaka amandi xa uThixo evaka amandi. Ukuthi uvaka amandi ayincedisi loo nto. Nikhona abazalwane? Hallelujah. So sikhava eyiphi indawo kanene ngoku? Sikhava masikhaveni le ndawo ithi
Masikhafe le ndawo ithi. Xa umuntu efikile ezosabela efikile emhlanganweni wakho. Funeke ungcothile naku ungcotha. Okay. Funeka ungcothile umuntu kayisemhlangano. Okay, not umhlangano bese umuntu ohamba nawe. Yeah. Funeka uqiniseke ungcothile. Ungcothwa ngohlobo. Yenze imessage lithunyiweyo icace. Ewe, yenza imessage luyithunyiweyo icace. Sebenzisa zonke izixhobo at your disposal. Sebenzisa sonke isixhobo sokwenza imessage icace. Into ezicacisa imessage kukushumayela imessage elandelelekayo. Structural engophuli scriptures. Yes. Kodwa engqinelwa scriptures. And then be structurally. Uyenze be structural umzekelo. Uba uzawuthi ndifuna ukhava kanti indawo ethi ubuzawuthi uYesu wavuka ekufeni. uYesu ubani ovuka ekufeni? Yes. Okay. Ayinawucaca loo nto xa ngaba ushwantshwatha xa uthetha ngobuntu ukaYesu uthi wayengumntu uThixo, wayengumntu ngapha uthi 100% God, 100% man. Apha uyazicontradicta because uzawufaka njani xa engafanga akavukanga. Therefore funeka uqiniseke into yobana ufile ukufa kwakhe kuxhomekeke ekucaciseni ubuntu bakhe. Kwakucaca ubuntu bakhe xa kuthiwa ufile kwakho amandla amvusayo, loo mandla angaphakathi kuni ayawuyenza nemizimba yenu egulayo iphile. Izawuba lula uba inhliziyo yakho iaccepte because i-well structured ine-necessary details.